Сәлем Кугыршыра, сәлем. Сәлем Фәнуник. Қарап тұрам да әлі өлесейінің кісірткені ләккен ақыры өйдіңе. Неше ләккен тей Фәнуник? Өлесейім тіге. Кісіркен ашы бішіргейні, шуны ашырмайым тегейнім. Шул инде. Кугыршыра, дөрес эшләмәгәнһең. Ниме? Кыздар малайлар, һаумы һәгем. Кайтя. Ярамай, Кугыршыра. Сәлем кыздар малайлар. Мин кесіркәнді несік саққанын білмейдіңмі? О, Фәнуник! О, өлесей, мені бір тақпар қауып етіп қарағайны. Шура! Өлесей! Болды! Өлесей! Имеш! Аша имеш! Файдалы имеш! Өлесей! Бұна шулай! Әқадыр, Шурағағыз! Шәп югірі! Бұна қадыр қарағыз! Тотып қарағыз! Яра инде. Шурага кисерткән хакында бик файдалы мәгълүматлар әйтмәкче. Остула әллә кайда юк булды. Балалар әйткәндәй, һез кисерткән хакында нинди мәгълүматлар беләсегез? Нисек? Ягъдәле файда хакында һөйләп җибәрегез. Кисерткәнең файдасы бик зур. Анан күп шампуньдар эшләйдер, һавандар, сәсте үстерә диләр. Кесерткәннән төрле дарулар эшләйдер, ул канды куйырта. Кесерткәннең файдаһы бар дип уйлыйм. Кесерткәннән файдалы аш пешерәләр. Кисерткән бик файдалы. Ул сәсте үстерә. Афариндар балалар. Һез кисерткән хакында күп кенә мәгълүмат беләсегез икән. Ә мин Фәнуник буларак тагы да шуны өстәр инем. Кисерткәндәрнең 50-гә якын төре осрай. Был үсемлектең япрактары һәм һабагы сага торган сәстәрдән тора. Ә ни өчен кисерткән сәнсешә икән? Уйлап караганыгыз бармы? Бакһаң, кисерткән үлән ашасы ян ияләреннән шул сәнскеле сәстәре ярдәмендә шулай һаклана икән. Кисерткәнгә сак кына кагылган мәлдә лә шул япрак өстендәге сәстәр хына һәм уның эсендәге хут тәнгә үтеп инә. Был хут гистамин, холин һәм кырмыска кислотаһыннан тора. Кисерткәннең сагуы бик зыянлы түгел дип исәпләнелә. Шулай да Африка илләрендә сәяхәткә чыга калсагыз, абай булыгыз. Онда был үсемлектең сагуы авыруга, хатта кайһы бер вакытта үлем осрагына ла килтерүе мөмкин. Һаумы Фәнуник! Өлесей! Өлесей теге! Һин тотып бактырган кисерткәндәр. Билгәнмен ул. Юк, мин балагына. Хәзер кайтам өлесей. Хәзер кайтам. Ярай. Менә шулай Кугыршыра бедең. Кисерткән үсемлеген балаларны тәртипкә өйрәткәндә генә түгел, хатта медицинада киң кулланылар. Кисерткән һуы белән сәстәрдә сайкату уларда ныгыта икәнен һәр озын тулымлы кыз беләдер. Төрле салат, аштар, сәйдәр һәм бәлештәр дә был тылсымлы үсемлектән эшләнелә. Чөнки ул витаминнарга бик бай. Дөрес Фәнуник! Өлесейін düşмәй дей. Йылына 2 тапкыр кисерткән ашын аша. Үтте сырғаларың бөтә дей. Өлесейін Кугыршыра дөп дөрес әйткән. Кадерле балалар, һез кисерткән ашын ашагыңыз бармы? Ярай. Кадерле балалар, әйдәгез һезне тыңлап алайык. Кисерткән ашаган юк. Моны ашаган сага. Мин ашап караным бар. Шуңа дөрестем. Минең кисерткән ашын ашаган юк. Чөнки мин аны бер шулай яратмайм. Мин күргәнем бар, әсәем ашаны, өләсәем, олатаем. Тик мин үзем аны ашамадым. Миңа бик кисерткән ашы охшаны, чөнки ул бигрәк тәмле.
Башта һыу һалалар, шуннан картоф һалалар, шуннан кесерткәндә әйбәт итеп юып, кесерткәндә һалалар. Телде саҡмай, ашағыҙ. Мин кесерткәндә ашағаным юҡ, сөнки ул ауыҙҙы саға тип ҡурҡамын. Өләсәй ауылда тыңлашмаһам кесерткән менән баҫтыра. Яуаптарығыз өсөн зур-зур рәхмәттәр балалар. Афариндар, кесерткәндән бешерелгән аш бик тә файдалы. Хатта кесерткәндән кейем дә тегәләр. Вәт. Уф! Уныһын ниндәй эш булған өсөн кейтерәләр икән, Бахырҙарҙы. Юҡ шул ҡуҡыршыры. Кесерткәндән һуғылған кейем йәйен бик тә уңайлы. Ни өсөн тигәндә, сөнки ул еңел, икенсенән тын ала торған материалдарҙан иҫәпләнә. Кейем нисек тын ала инде? Ошаймы? Кесерткәндән һуғылған материал ныҡ булғанға күрә, караптарҙың елкәндәрен тап унан текер булғандар. Кесерткәнде бешермәй генә ашау буйынса хатта ярыштар да уҙғаралар. Бындай сәйер чемпионат инде бына Англияла 20 йылдан ашы уҙғарыла. Вәт ҡуҡыршүрә. Ә һин ҡуҡыршүрә, Рәсәйең кесерткәндән бешергән аштан баш тартып йөрөйһең. Оят түгелме үҙең, Оят. Шулай булғас, ул бит Англиялағы чемпионаттағы кеүек ауыҙы саҡмай ҙа, яндырмай ҙа. Тәк ҡуҡырша, микроскоп ҡайҙа әле ул? Микроскоп. Микроскоп. Эйе, микроскоп кәрәк. Бына. Бына. Тәк, бер кесерткәндең япрағын бир әле. Үҙең ошонда ипләп кенә һал. Ни өсөн тигәндә, сөнки ул саға. Тәк. Хәҙер беҙ төҙләйбеҙ ҙә барыһын да күрәсәкбеҙ. Бына, ҡарағыҙ әле балалар. Шүрә, һин дә яҡынлаш, бына, ҡара. Яңы, ҡара ҡуҡырша. Яңы өҙөлгән кесерткән япрағының күрәңме аны? Күрәңме? Сәнсешә торған сәстәре тырпайып тора. Күрҙеңме ҡуҡырша? Ә бына әгәр ҙә уны ҡайнар һыуҙа бешкәкләп алһаң, ҡайҙа ла кесерткәнде алып, ошо ҡайнар һыуға һал. Тот, ипләп кенә. Йәһәтерәк бул инде. Ба, ошо айтып бешкәкләп алһаң, сәстәре юҡҡа сыға. Һәм сәстәре юҡҡа сыҡҡас, ул саҡмай ҙа башлай. Ҡайҙа әле? Мә, тотоп ҡара. Ул саҡмай башлай. Ой! Ғәләммә донъя фәнәйек! Асыллап та! Саҡмай шул! Саҡмай! Хатта ашарға ла мөмкин. Ого! Ысынлап та саҡмай шул фәнүник! Әтүһә минең өләсәйемнең ашы ла тешләшмәй инде. Уф, ҡуҡыршүрә, өләсәйенең ашы тешләшмәй ҙә, хатта өрмәй ҙә, вәт. Фәнүник! Улайһа, мин остам! Көслө булырға! Әйтәндә, ҡыҙҙар, малайҙар, әгәр ҙә һеҙ кесерткән ашны ашамаһағыҙ, мин һеҙҙеме? Ҡуҡырша, ярамай, ипле генә бул. Ярай, хөрмәтле балалар, киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ!